Jan Erik Johansenip uummataani asanninnermik pigisaqarpoq. Og kærleik. Asanninneq umiatsiamut. Massakkullumi ikaartaataasimasoq nutaanngitsoq Skjeløje qisuusoq asanninnermik pisariaqartitsivoq qangarniit annerusumik. Massakkut aallartiinnartariaqarparput qanoq akeqassagaluarpalluunniit aaqqitsillugu atoqqissinnaalersillugu. Umiatsiaq kinguaariit marluk inuussutigisimasaat naggataamik periarfissinneqassooq angallasseqqissinnaanissaminut. Tamanna iluatsinngippat annaaneqassaaq. Illoqarfiup Larvikkip sineriaaniippoq Stokkøya. Stokkøya. Imaannarmi Helge Roap Langesunnillu akornanni. Taamanikkut qeqertat ukioq naallugu inoqarallarmata ikaartaat Skelløy 2 tassaavoq ataqatigiitsitsisoq. Qeqertat nunaviullu akornanni. Og fastlandet. Ataqatigiitsitsisoq tamaginnik ulluinnarni nalliuttorsiorfinnilu. Tamannalu pivoq qeqertat inuerussulinnginnerini illuaratillillu tiguaannginnerini ukiullu nipaallinnginnerani. Mattusimallutik qeqertarmiut tamaani najugaqartut. Imminnut napatillutik Skelløy pillugu ikaartaat ilaqutariit Johansenikkut piat aallarsinnaanngitsoq. Ukiup aappassaannik angalaaqqusaanngitsoq. Aasaaneranimi feriartarfiit akornanni inoqarpoq ulluinnarinniittunik amerlanngikkaluartunik. I ferieparadiset så finns det et hverdagsliv for noen få. Nukarlequpput ingerlakkakku atuarfimmut umiatsiamik 20 minutsit, biilinillu 45 minutsit. Isumaliorlunga sakikkunni ullaakkorsiorniarluta. Taamaaliortariaqartarpugut, isumaliuleqinapput ajortoqartoq. Hallo, ullaakkorsiussaagut. Frokost. Jeg går bare bort, jeg. Hallo? Det er formen. Sakia ikaartaammi aquttuunikuuvoq soraarneq Øjvind Johansen, taannalu uumallulernikuuvoq. Ja, den åtte, men så skal Ernumagaalu ukiup sikuata ajornartorsiortilissanasoraluni illoqarfimmukapallattaarereernissaanut. Naak piffissaq kingulleq taamaakulaarsimagaluarlutik nuunnissamik takorloortoqanngilaq. Tale og flytte innover. Naamik, naamik, maani iluareqaara. Det er greiest her. Iluarinarpoq maani inunngorsimagaanni, peroriartorsimagaanni, najugaqartuaannarnikuugaannilu. Isumakulunnarsinnaava qangatut peqqikkunnarmat? Aap, taamaappormi. Oqarasuaat nakkutigiuaannarparput. Attavissaajuarpugut. Liksom være tilgjengelig. Ukioq maani qanoq ippa? Ajorinngilluinnarpara. Aasamilluunniit nuannarinerungajappara. Nipaanneq eqqissisimanerlu nuannarigakkit. Qeqertanut asanninneq sakkortungaarmat ilaqutariit Johansenikkut tunniutiinnarusunngillat. Taakkuuppummi namminersorlutik suli maani inuuniuteqartut amiakkoraat naak ikaartaateqarneq aasaanerani turistinut atorneqaraluartoq. Ukiuunerani maani nipaatsupilorujussuusarpoq. Inussivimmiarneq ajoratta. Uatsinnut aamma annertuumik allannguuteqarpoq. Forandring for oss òg, vet du. Taamani 50-ikkunni aallartikkama maani inuppassuaqarpoq ikaartaammik pisariaqartitsisunik, massakkullu taamaanngilaq. Bare avhengig av ferja. Det er jo ikke lenger. Taamaattumik Jan Erik erninilu angajulleq Emili allamik inuuniuteqartariaqarput ukiuunerani qaammatini qulini ikaartaatip uninnganerani. Qujanartumik illuaraatillit angallatassanik sanaartugassanillu ingerlatsissuttarpaat. Sanaartoqaat illuaqqat nutaat nappartuarput. Massakkut sanaartortitsineq unikkallarpoq. Pitsaanerussallunilu toqqaviusimasunik atuineq. Taamaattorli sananissamut nassaassarsiortuassapput. Sorpassuarnik angallassivugut toqqaviit sanaartorfigaat, massakkut nunamut arkitekti kusassaavoq inunnguarfitsinni. Assaasimavoq anartarfiit kuuffissaannik tankimik saliivimmillu. Matuersaat qerrusimavoq. Suna inuuniutigaajuk, assartuussineq imaluunniit ikaartaatit? Massakkut makkuupput. Akkurat nå er det det her. Qanoq imminnut sunniuteqarpat sanaartorneq ikaartaateqarnerlu? Tamarmik suliamik ingerlatitsipput. Iluarinarpa? Aappi. Angallassaqartuaannarpugut, taamaammat kaaviiaartariaqaraluarput. Taamaattussaanngikkaluarpormi. Kisianni taamaalerpoq. Iluanaaruteqarfiunngikkaluartoq. Aammalu immaqa silatusaarnerunngikkaluartoq. Eeriup skældøjetoqaq passuttuarpaa. Umiatsiarmi aasannginnerani imarsiornermi nakkutilliisoqarfimmiit akuersissummik peqartilerusuppaa. Taassumunngami sulliviullunilu meeraanerani angerlarsimaffiummat. Immaqa silap pitsaanerulernissaa utaqqivaa. Ikaartaat skældøje ingerlaarnikuuvoq qeqertat Helgeroallu akornanni katillugit ukiut 55-it. 1962-imili ingerlaarnikuuvoq. Ingerlaaqqilernianngippat amigaateqassaaq. Det er noe som mangler. Imarsiornermilu nakkutilliisoqarfik ikaartaatip qisuttaanik asiusunik nassaarpoq. Aaqqissuunneqarnissaalu akisuallaaqaaq. Iluarsaaniarsiuk, sannavimmiittut pigaluarpakka. Nuliarali uatsilaarami. Ukioq manna misileqqissavarput. Umiatsiaq Øjvindimut pingaaruteqarpoq. Ukiorpassuimmi ingerlannikuuaa, soorunami aamma Eerimmut. Mikillutilli umiatsiap nipaa tusaajuarnikuuaat maani Ikerasammi. Piumasaqarfigineqarnikuugatta arlalinnik, taamaattumik maani uninngaannarpoq aasat marluk. Siorna aasami skældøje pernarluni uninngaannarpoq ukiuni 55-ini aatsaat ingerlaarnani. Umiatsiaq taamaatiinnarusunngilaa. Det samme med den båten. Massakkut aaqqissuutsiinnalerparput. Satse og Qanorluunniit akeqassagaluarpat. Ulloriarmiuna. Det er stjerna. Allanik skældøjemut qaninnerusoqanngilaq aquttutoqaanniik. Massakkummi piffissangaatsiaq qaangiuppoq ikaartaat Issiavimminiit takugamiuk. Ikaartaatillu siunissaqarnera nangaanartoqartillattaalersimavaa. Aap. Ilimangaarali annertuumik aningaasaajarfiussasoq iluarsaateqqinnissaa. For å få den i stand igjen. Ilimagaajuk ingerlaartoq takoqqissallugu? Jeg vet ikke. Naluara, nalornivunga. Taarserneqariaannaavormi. Den er jo grei å bytte, for den er åpen. Jan Eriup nutsani uminilu tallitiinnarsimavai. Taamaaliorniarporlu Skeløyep angalatitaalersinnaanissaata tungaanut. Iluatsinngippat suli ukioq ataaseq kaajallallugu umeqassaanga. Ilimagaajuk ajornakusoorsinnaasoq paasissallugu angutip umiatsiamut asanninnera? Aap, tassami umiatsiaq nuannarileraanni ajornaqaaq atorluarnikooqaarmi. Så godt som han har gjort. Aasamut uteqqissangatippiuk? Neriuppunga. Han er tilbake, får vi håpe. Unngiarlaamik naalagaqarluni. Det får vi se. Det får vi håpe. Neriutigissavarput. Ujararpassuarnik assartuisariarassuutit illuaqqat toqqavikuinut aningaasat naammattut isertissagukkit. Ikaartaatip aaqqissuunnerata akilernissaanut. Kinguaariilli arlallit taanna ingerlatiinnarusuppaat. For at ferja skal Ukiumi ulapittarlutik aasami ikaartaat ingerlaarniassammat. Uangaalluni iluarinarpoq, umiarsuit naalagassaattut atuarpunga. Taamaattumik neriuppunga aasamut ikaartaat ingerlassinnaassallugu. Taamaanngippat prammi isumalluarfigissavarput. Akiortariaavit? Naamik. Illuaraatillillu akissaqarluartut maaniitillugit suliassaalerisoqarnavianngilaq. Taamaatinnavianngillat, suliumatuupput. Qeqertarmiullutillu. Utoqqartaat aamma nammineq suliniuteqarpoq. Gamlefar sjøl og dem, Nalunngilaami sumut ingerlasoqartoq. Hvilken retning vinden blåser, ikke sant? Saamasuupput. Inussiarnerlutillu. Og finnes jo ikke noe surre miner. Naapillugit ilassiortuupput. Aasamilu Skeløy tamaaniittarluni. Qeqertat allaasimassagaluarput ilaqutariit maaniinngippata. Men alle Pisuulli maaniittut aamma ajornartorsiortitsipput. Emilimmi puiguinnarsinnaavaa maani illutaarsinnaanini. Pisinissaminummi periarfissaqanngilaq. Så det er jo egentlig umulig å bo her. Illumi una 12 millioninik akeqarpoq. Ja, det er jo sånn. Ineqarfiit maani akisupput. Det er dyrere. Det er jo egentlig hytter, da. Illuaraannaagaluarlutik. Taamaattumik immaqa Emili najugaqaannarnavianngilaq Stokøyami. Soorlumi quiasaarut uangaliuna nunavimmut nuukkusussinnaasunga. Angalaniarneq piumunarnerummat takusaqaralunniaraannilu. Aasami maaniilluni nuanneqaaq. Sukkasuumillu umiatsiaqaraanni Helgaroamut 5 minutsi ingerlasariaqarpoq. Taavami ukiumi apuutinngitsooratartoqarsinnaavoq. Taamaattuinnarmik umiatsiaqaraanni. Soorunami nakeriallannarpoq akeq taamatut aalajangiisitsimmat. Nei, det er litt trist. Ilimagaajuk inooriaaseq ingerlateqqinneqarsinnaajunnaassasoq maanga nuussinnaannginnerup nassataarisaanik. Nuannerpallaanngilaq. Skummelt ut for det, da. Taamaassinnaanngippat uagut nunavimmut nuuttariaqassuugut. Emililu maani najugaqarluni. Illummi nungupput. Eqqaamassuammi qanga inuit maani najugallit ukiut kaajallallugu najugaqartaqallarmata massakkut illuaraannanngorsimasunik mannalu taamani uummaarinnerusimassaaq. Det har blitt rart, det har blitt veldig Nakeriallannarpoq peerutilermat, nillikujuppoq. At det forsvinner. Da fryser det vel òg, da. Ja, da fryser det vel òg, da. Uangalu kuisilaannga. Sånn marinekopp. Heldig, da. Lov å låne meg, jeg hadde hørt det. Allakkisarneq suliassat aalajangersimasut ilagaat ukiumi qeqertanut pingasunut aviisit pingasut agguaattarpaat. Postkassa på de tre øyene. Ukiumi amerlagisassaanngillat, aasamili aviiserpassuit allagarpassuillu illuaraatilinnut agguaattarpaat. Suliassarlu tamanna aamma kingornunneqarsimavoq. Qanormaa sivisutigisumik ataatavit ingerlannikuugaa 60-ikkunnili ilaa. Allakkisarneq isertitatsinni pinngitsoorsinnaanngisatta ilagivaat. Ingerlatsisarpugut nunaqavissunut, kommunillu akilertarpaa. Kommunen betaler, da. Allakkisarfigisartakkassilu tamarmik utoqqalinersiaqarput. Av ulike slag. Siunissamut isumalluarnanngilaq. For framtiden. Neriuppugut aqqutissiuisinnaalluta ingerlatsisinnaasunut tamatumunnga. Det blir noe igjen av det som har vært nå, i hvert fall. Oqaluttuussinnaasatsinnik. Kan fortelle det videre. Kinguaariit tulliinut. Ukiualuimmi qaangiuppata manna inoqassanngilaq. Ukiumi taassaqaaq. Massakkut umiarsuit nunaviup qeqertallu akornanni ingerlaartualernikuupput. Tamatumalu kinguneranik ukiuunerani sikkorikkunnaarnikuulluni. Taamaammat qangaanerusoq torrallataagaluartut atorsinnaajunnaarput. Manngertornilersimavoq. Qamutillu uku qanga meeqqanut atoriartuutaasarsimagaluarput. Her ute. Nunavimmullu ingerlavik 5 kilometer sinneqarpoq. Atorluarnikooqaaq. 80-ikkunni nalinginnaasuuvoq tamaani. For dette er et vanlig syn her omkring. Angallatit eqqumiingaarami. Kjøretøy du har. Ja. Sikukkoorutigalugu naleqanngilaq. Sikusiortariaqaratalu. Og bakse i drivis og problemer. Ja, det er bra. Qamuteralak umiatsiamik kalittoq. En scooter med en slede. Umiatsiaq qamutit qaanut ilillugu meeqqallu umiatsiamut ikillugit isumannaatsumik. Tamanna kingumut eqqarsaatigigaangakku ulorianartuunngila? Jeg tenker du at det var trygt? Aap, pitsaallunilu iluarinartuuvoq. Ajunngilluinnartumik ingerlavoq. Det gikk veldig bra, det. Jan Erik, illit meeqqanut usitittunut akuuvutit, toqqissisimavit? Aap, umiatsiarmi sukkaqaaq. Båten fløt jo, den. Pitsaanerunikuuvoq. Iluarsaattariaqarparput. Janni qeqertami najugaqalersimavoq, taamanili 19 ukioqarluni, asannilersooqqammerluni maanga nuukkami. Pitsaasumik umiatsiaqarluni sungiusimavaa sunngiffimmi aqqutigisaminut orniguttarnissaminut. Unnummut erinarsoqatigiinni erinarsortussaavunga qungussutariannguit, arnat 12-13-iuvugut erinarsoqatigiit assigiinngitsuni appittarpugut marlunngornikkullu sungiusartarluta. Å være med i Havfruene, så mye som deg som bokstavelig talt kommer rett fra havet på Kårøyvik. Nei, jeg føler meg hjemme der, så det er greit, det. Ytterst i verden, ytterst i vest, kan hende du seiler di skute. Kan hende du seiler tilfeldig som gjest. Kan hende du går der i rute. Uansett er det et punkt som er fast, der du frakter di skjøre last. Det er nok at det står der og brenner en trofast gammel venn. Har du fyr, har du løkter langs din vei? Har du fyr, Et signal om riktig lei. Ei lampe som gløder i mørket, som loser deg ut og frem. Som tar deg bort og hjemmefra, men også tar deg hjem. Ja, det gjorde jeg. Ja, det er bra. Ei lampe som gløder i mørket, som loser deg ut og frem, som tar deg bort og hjemmefra, men også tar deg hjem. Men også tar deg hjem. Uannut pingaaruteqarpoq erinarsoqatigiittarnerput, marlunngornerit tamaasa qilanaarisarpakka, uannut pingaaruteqaqaaq. Erinarsuullu aqqutaa tamaat apuunnissaminut ilagisarpaa. Erinarsuutit ingerlannikuusagut niperujoorutigisarpakka. Erinarsoqatigeereernerup kingorna isumagissaarnartaqaaq. Ingerlaartillutit niaqormioriinnavippat? Versit 18-it tamaasa. Ukiut tamaasa tupaatsinneqartarpugut. Illuaraatillit takkukkaangata ukioq manna silagik takkutiaarami aamma taakku takkutiaarput. Tidlig, så har de kommet veldig tidlig. Taamaalinerani ulapittarpugut. Hvert år. Men det er jo det vi vet. Tassaavorlu inuuniuterput. Nuannertarpoq ukiorsuaq qaammatini arlalinni taakkuinnaasimalluta. Pisuttuartilluta naapitsileraangatta uanga allakkooriataarsinnaasarpunga sungiuttariaqarpara. Sånn gradvis. Illuaqqat inunikkiartorneranni inissaq ataaseq imaqanngilaq. Tassa Skjervøya qaammatit marluk maaniissimanngilaq. Aaqqitassammi annertunerujussuusimapput ilimagisaminngaanniit. Noen har jeg trodd. Uagut ilimagisatsinnik annertunerupput. Mer enn det vi hadde trodd. Isatilermat piiagassat suli amerliartorput suliarisariaqakkat. Da måtte de ta det som var. Akisussaqaaq. Aap. Sulili akiligassamik takunngilanga. Piareersalaartariaqarpunga. Før den kommer. Ja. Nei, men det Periarfissarmi taannatuaannaavoq. Jeg vet at den Umiatsiaq tunineqarsimasinnaanngilaq. Arlalinnik ajoquteqarami. Hvis ikke vi kosta på nå. Arlalinnut pingaaruteqarpoq ingammik Øjvindimut Eerimmullu. Øyvind og Erik. Aasamilu angallassineq aallartittariaqarpoq. Ikaartaammut taartaagallartumik Øjvindimik ilaqutariit pisiarisimasaannik. Skjervøyimi angallassisinnaajunnaartitaasimavoq. Skjervøyimi Amutsivimmiit ullumikkut uterpat Aquttup takussanngilaa. Aquttormi ingerlaarpoq Langesundip Helge Roallu akornanni, ullormullu sisamariartarpaa taanna aqqut. Aquttarfimmiittarpoq ullaakkut qulip qeqqaniit qulaaluap qeqqata tungaanut. Taava massakkut umiatsiaq takussanngilaa? Aap, unnugumulli qilanaaqaaq. Ulloq angeqaaq uannut. Ja, det er det. Umiatsiarmi allaavoq, tungujortuulluni, qaqortuussoormi. Hvit, det som ligger der. Maanimi angalavoq ukiuni 50-ini. 50 år, vel? Feriap nalaani Stokøyamit angalaneq ajornannginnerusarpoq tikeraanut. Allaaneruvorli Skelløyaruunngikkaangat angallassisoq. Olivera. Ha det. Umiatsiaq una nuannarivara, kisiannili Skelløya nalunnginneruara. Qisummik sanaaq. Trebåt, da. Trebåt, som de sier. Det er det. Massakkut maaniittut paaliaasat assiginngilai. Sånn som disse plastbølgene som går rundt her ute. Aap, taakku uumassuseqanngillat. Nei da. Øyvindi ukioq manna peqqippallaarsimanngilaq, napparsimavimmiittarsimavorlu. Ullorli manna utaqqisimavaa. Men denne dagen har han ventet på. Taamaappormi ilimasugunnaartaraluarlungalu. Suliarmi ajornartuuvoq. Taaka takkutilerpoq. Øjvindip sullivigisimasaa ukiuni 50-ini talittarfimmut uterpoq. Ernutaa Emili aquttuliullugu. Emili ingerlatsivoq. Flink han. Pitsaasuuvoq. Han er flink. Fort. Ingerlalluarpoq, 7-8 knobersorpoq. 7-8 knop, så. Ja, den gjør 7-8 knop nå. Det stemmer. Du er fin. Kusanangaarami. Ja. Fin og hvit. Det var fint å sette ankeret sånn, da. Ja, det var lurt. Jeg får gå først. Det gjør jeg da, altså. Eqqiarneqanngikkaluarpoq, asaalerpugulli. Nutaanik qallersuissuugut. Vil jeg gå? Ja, da, Kusanassaqaaq. Fint igjen. Ilimagisamiit akisunerusimaqaaq. Mye mer enn de regna med. Tupaallaatigisaminillu kommunimiit tapertissimapput. Håndsrekning fra det offentlige. Ja, vi har det. Kommunimiit tapertikkatta. Fylkeskommunen og Uatsinnut assut iluarinartumik. Så Taamaattoqarsimanngippat eqqissilluta unnuami sinissinnaasimassanngikkaluarpugut. Massakkullu Skeløyip uteqqinneranut inuk ataaseq qutsavissaavoq. Nei, det er Tassalu Erik angallammi ingerlaaqqilersimanavianngilaq taannaqanngikkaluarpat. Noe mer. Aalajangersimalluinnarsimavormi angalaaqqilernissaanut. Egentlig ingen andre som har trodd på. Ukiunut tullernut 50-inut piareerpagut. Den som gir seg en ritt. Syns jeg. Ullumikkullu ulloq nallerpoq. Angallat suli ersinngitsoq tusaasinnaavara. Før den kommer. Så du rekker Nammineqqinnaaq nipeqarpoq. Har en egen klang. Du hører jo Angallatitut allatut nipeqanngilaq, nuinissaa qilanaarnarpoq. har en egen lyd som bare du gleder deg til at den kommer rundt tangen der. Ullaaq arfineq-pingasunut makippunga aappalaartulerlungalu uteqqinnera nalliuttorsiutigalugu. Umikkap. Skjeløy uteqqippoq ukiut marluk uninnganikuulluni. Jan Erik. Jan Erik inissaminiippoq. Ikaartaallu taartaasartussaq talittarfimmiippoq. Kiisami. Ingerlaaqqissinnaalerpugut. Ingerlallugu allaanerulaarpoq. Taannaavorli sungiusimasaq. Ja, den er vant til, så det er jo sånn det skal være, det. Nukinnik annertuunik atuisimagutit angallassineq aallarteqqinniarlugu. Imminut akilerpa? Er det verdt det nå? Det er verdt det. Inuit angallat nuannaraat utertikkusullugulu. Folk vil gjerne ha den tilbake. Uagummi aamma. Skjeløy inunnik 50-inik ilaasoqarsinnaavoq. Angallatillu aminnera ikerasaqqunnissannut tulluaqqissaarpoq. Arriinnerata inuit iluarusutsippai aammali ingerlavik nuannertillugu qeqertat aqqusaarlugit Langesundimut. Piffissakilliorpugut. Eller har vi ikke det? Marlunut tanneq-pingasu. Ja, ja. Det holder ruta i 7 knop. Det er vel den den er regna ut ifra. Paniat angajulleq Kaja ilinniartitsisuusoq Stokøyamit nuussimavoq. Massakkulli matrositut sulisariaqarpoq aasaanerani. Skjeløyip angalasinnaasimannginnera sivisummat sulisorisimasat allami angalammata. Se på de matrosene vi har fått nå, de har jo bare kjørt med den andre. Makku pituuttat eqqaamagukkit ajunngilaq. Aasaanerani sulliviit pitsaanersaat. Så jeg kan ikke klage. Ataatat ullumikkut qanormita eqqarsarpa? Eqqarsarnerusarpoq oqaaseqarpiarani. Så jeg tror nok at den sitter litt langt inne, den her. Nutsalli umiillu suli atapput peerneqarsimasussaagaluarput ikaartaatip atoqqilernerani. Var tilbake i drift. Asuleerami. Naamik, unnugu piissapput. Ja. Skikkelig seremoni da, altså. Det blir seremoni. Jeg sparer lenge på det. Ja, det blir Sivisuumimmi attassimavai. Nalunarpormi suut ataaniinnersut. Jan Erik manna qanoq ateqarpa? Bukkespranget. Ja. Ser bra ut. Ser veldig bra ut. Ajunngippaseqaaq. Bra. Inuillu nuannerput. Qeqertarmiunut siunissaq qaamaneruleqqippoq. Emilimi aquttutut angusisimavoq piareeqqavorlu aquttooqataalernissaminut. Og er klar til å ta sin tørn ved roret på Sjeløy. Siunissami nunavimmut nuunnissi pilersaarutigigaluarpaa kinguartittuarporli. Stadig utsette. Ja. Illunik misissuigama kisianni suli piviusunngunngilaq. Har ikke kommet noe ennå. Taava qeqertarmiuinnarallassavit? Ja. Aap, sulilaaq. Det er en stund til. Unngiartariaqarparput. Qilanaarinikuuara nuannissooq. Ueq takoqqillugu. Kan du ta plass her? Qiuutinik aallartittariaqarpugut. Eller jo. Kom igjen, saksa. Se nå da, jenter. Den barten husker jeg du var veldig sånn kry av før. Ser jeg dum ut? Nei, det er fint. Jøss, jeg synes det gikk ganske kjapt, ja. Bare ikke nesa. Nesa skal jeg ha. Kusanangaaravit. Eqqaamaviuk? Aap, qangangaatsianngoraluarpoq. Aasap unnuini qaamasuni ilaqutariit katersoruminartarput. Storfamilien på Stokkøya. Piffissarmi taanna kikkut tamarmik maaniiffigerusuttarpaat. Nalunngilaat ukioq takkukkumaartoq siunissaqartorlu. Det kommer ei framtid. Siunissaq ernummateqarfiorpiarunnaartoq qanittumut sanilliullugu. Neriuppugut kinguaariit tullii ingerlatitseqqissinnaasut uatsitulli nuannaritigalugu maani inuuniutigalugu. Siunissamut ajorunnanngila? Det tror jeg. Ilimagaara. Inuillu uaguutikkusuppaat umiatsiarlu ulikkaartarpoq. Neriunartoqarpa? Da er det håp. Ilaana. Men livet her ute, da? Nå er vi midt i sommersesongen. Massakkut aasaanerani ulapaarfiuvoq. Ukiarnissaa qilanaarnarpa ukiorlu? Suli sapaatip akunnialui ingerlatissuarput. Nuannertaqaaq inuit takusarlugit aammali ukiup nipaannera pisariaqartilerparput. Tida på vinteren for å Nukissanik katersilluta aasarnissaanut. Ja, for å drive det vi gjør, full fart på sommeren. Jeg tror vi må ha Eqqissilluta inuussaagut ukiup sinnerani. Takunissaat qilanaarisarparput, ajorinngilarpulli aallaqqikkaangata. Qeqertanili kisimeeqqilaarluni ajunngila? Ilaana ajunngilaq. Det er deilig. Ja. Nammineq aalajangiisinnaalerluta. Massakkummi taakku aalajangiisuupput. Aalajangiisuunasoripput.